Hello students, welcome back to Map Adventures. আমি Assam Higher Secondary Education Council 2020 question paper এখন solve কৰি গৈ আছিলো তো unit 1 ৰ যিটা question আছিল তাৰ কাৰণে আমি এটা পাৰ্ট অলৰেডি বনাইছো যত 1 মাৰ্ক আৰু 2 মাৰ্কৰ question কিটা solve কৰিছিলো আৰু এই পাৰ্টিকুলাৰ পাৰ্টটোত আমি 5 মাৰ্কৰ তিনটা অপচন আছিল 5 মাৰ্কৰ questioner সো হে 5 মাৰ্কৰ তিনটা অপচনৰ সলিউশন কিটা এই পাৰ্টত আমি ডিল কৰি আছো ওকে তো লেটস স্টাৰ্ট আমি এতিয়া নেক্সট কোৱেশ্চন টুলে যাও নেক্সট কোৱেশ্চন টু হৈছে কোৱেশ্চন নম্বৰ 4A ফাৰ্স্ট অপচন 4A 2020 মানে 5 মাৰ্কৰ যেটা কোৱেশ্চন আছিল তিনটা অপচন আছিল the first option question number 4A is state Gauss law in electrostatics and write it in its mathematical form calculate the electric field E at the point P due to a charged thin spherical shell shown in the figure 1 okay what is the field E shown in figures 2 and 3 হল এই দুটা ফিগার ইলেকট্রিক ফিল্ড এট দা পয়েন্ট P কিমান হ'ব হেকিটা আকৌ উলিয়াব লাগিব given surface charge density is sigma okay so আমাক ইয়াত টোটাল চাৰ্জৰ কথাটো কোৱা নাই বা টোটাল চাৰ্জটো আমি যেটো ক্যালকুলেট কৰিম নকৰিম হেতু আমাৰ ইম্পৰ্টেন্ট নহবগে ইয়াত ফাইনাল যেটো ৰিজাল্ট আছে আমি হে ফাইনাল ৰিজাল্ট বা ফাইনাল এক্সপ্ৰেছনটো ইন টাৰ্মস অফ দি সাৰফেস চাৰ্জ ডেন্সিটি আনিম okay so ইয়াত আমি প্ৰথমতে স্টাৰ্ট কৰোঁ ফাৰ্স্ট থিং ফাৰ্স্ট যেটো আমাক স্টেটমেন্ট কৈছে হল the Gauss law in electrostatics whenever you write a statement that statement should be enclosed within double inverted quotes আৰু জেনেকে পাইছে তেনেকে লিখিব হল তো because this is not said by you it is said by someone else so জেনেকে কৈছিলে হে বস্তুটো আমি জিমানখিনি পাও তেনেকে ৰিপ্ৰডিউস কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম okay so the Gauss law in electrostatics states that প্ৰথমতে এনেকে লিখিলম Okay, so the Gauss law in electrostatics states that the surface integral of electric field over a closed surface is equal to 1 by epsilon naught times the total charge enclosed within the surface. In mathematical form, closed integration, surface integration of ds is equal to, surface integration of E dot ds is equal to q by epsilon naught. Here q, a capital Q this is the total charge enclosed within the Gaussian surface. Juntu surface of what ami surface integration to kori down that surface is called the Gaussian surface. Tar okol etai condition thake je it should be a closed surface. Tar geometrical form to kenekwa thake kenekwa na thake hetu kunu restriction nai just eta closed surface hobo lage himane condition aru he surface to bhitor jiman khini charge ase that total charge ba net charge is equal to q. এই যেটো আমি সারফেস ইন্টিগ্রেশন অফ E dot ds বুলি কৈছো মানে সারফেস ইন্টিগ্রেশন অফ ইলেকট্রিক ফিল্ড ইয়াক ইলেকট্রিক ফ্লাক্স বুলি কোৱা হয় হায়াৰ সেকেন্ডাৰী কিতাপবোৰত কিছুমান কিতাপত দেখিব যে কবাত ইলেকট্রিক ফ্লাক্স বুলি লিখা আছে ডিনোটেড বাই ফাই আৰু কিছুমান কিতাপত এনেকে সারফেস ইন্টিগ্রেশন অফ E dot ds বুলি থাকিব পাৰে বেসিক্যালি E dot ds is ফাই হল তো এটো দুই ধৰণে লিখিব পাৰো দুইটাই কাৰেক্ট হয় সো দিস ইজ দি স্টেটমেন্ট বা ফার্স্ট পার্ট হৈ গল স্টেটমেন্টটো এটো হৈ গল দেন the mathematical form etolot ahi gol thik hai then next we need to calculate the electric field E at the point P due to a charged thin spherical shell hol ei diagram to jitu ase hol to moi etu koribole kane next page le loi jaunge next page go koribole laibo iman khini okay so let us consider a spherical Gaussian surface of radius r juntu bahira dotted line di bonwa hoy concentric with the charged sphere of radius r hol ami etu concentric luisu charge to a spherical shell dot ase which has radius capital R aru iar jetu center ase tar logot concentric ke ami a Gaussian surface to luisu now the total electric flux through the Gaussian surface is kiman ahibo etu ami phi equal to close integration E dot ds বুলি দিব পাৰো হল this is equal to কিমান হ'ব close integration E ds cos 0 degree the angle between E and ds will be 0 degree etu jeto already agor question to bujaisile kele hobo so this reduces to close integration E ds hol equation number 1 বুলি লিখো এতিয়া सेम कथा आगते आमी जेनेके इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी मैग्नीट्यूड ऑफ E टू कांस्टेंट आছিলে মানে ओवर द सरफेस आमी যদি এনেকে লও যদি কনস্ট্যান্ট হয় তেতিয়া হলে
phi is equal to E integration ds হল অলমোস্ট সিমিলার আগৰটো আমি যেনে কৰি আছিলো তেনেকৈ ইয়াত ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 2 বুলি দি দিছো ওকে এতিয়া ফৰ এ স্ফেৰিকেল সাৰফেস আমি এটো কি জানো যে ds ক্লোজ ইন্টিগ্ৰেশন ds এটো আহিব 4 pi r square হল but for a spherical surface therefore আমি phi to কি পাম phi is equal to e times 4 pi r square question number 3 বুলি দি থওঁ হল নেক্সট আমি কি কৰিম from Gauss law আমি কি জানো যে this phi will be equal to q by epsilon naught where q is the total charge ठीक है in terms of the charge density আমি এই q to কি কৰিব পাৰো এক মিনিট আগতে মই ইয়াক বহাই লওঁ comparing these two equations মানে আমি equation number 3 আৰু 4 গিটা যদি compare কৰো তেতিয়া হলে comparing 3 and 4 we get q by epsilon naught equal to e times 4 pi r square all of rearrange করিলে আমি e equal to এনেকৈ লিখিব পাৰো 1 by 4 pi epsilon naught q by r square this is a familiar expression or equation যোনটো আমি electric field due to a point charge আমি তেনেকৈ পাওঁ তো ইয়াত এটা conclusion এটো আহে যে whenever the point of observation is outside the spherical shell or any charged sphere the whole sphere or spherical shell will behave as a point charge which is located at the center okay so এটো উপৰটো question আহে প্ৰায় মানে এটো proof কৰিবলৈ আহে তো আমাৰ কামটো এতিয়া হেতু নহয় নেক্সট আমি কি কৰিম ইয়াতকে অপন আগবাঢ়ি যাম আমি surface charge density টাৰ্মটো ইনক্লুড কৰো হল given surface charge density so ইয়াত মই এটা কথা কৈ দিছো the a surface charge density যেটো আছে this is defined as the total charge divided by the total surface area hol the charge per unit surface area is called surface charge density so the total charge is q যেটো আমি ইয়াত লৈ আছো arbitrary হয় কিমান হয় মই নাজানো but this term will be eliminated hol and then divided by the surface area of the charged spherical shell which is 4 pi r square capital R square okay so this is equation number 6 এটা দি থওঁ ইয়াত এই যেটো সৰি ইয়াত আমি ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 6 ৰ পৰা মই q টো পাওঁ therefore q is equal to sigma times 4 pi r square হল ইয়াত মই ইকুৱেশ্যন নম্বৰটো দিম question number 6 okay substituting this equation 6 in 5 we get e equal to 1 by 4 pi epsilon naught sigma 4 pi r square divided by sorry capital R divided by small r square হল সো ইয়াত আমাৰ এতিয়া এই 4 pi ক্যান্সেল যায় তো আমাৰ আছে থাকিব কি ইলেক্ট্ৰিক ফিল্ড ইন্টেন্সিটি E is equal to 1 by epsilon naught sigma r square by small r square question number 7 okay so this is the expression for electric field intensity when the point P is outside the shell মানে for figure 1 হল তো next আমি figure 2 কানে যদি চাও ইয়াত এটো হল in figure 2 আমি কি দেখিছো যে the point of observation P is now on the surface of the spherical shell তো surface যদি থাকে mathematically কি হৈ আছে this r small r is now equal to capital R হল তো এই দুটা সমান হৈ যাব
So since these two surfaces are overlapping, আমি ইয়াত কি কৰিম, in figure 2 small r is equal to capital R. Well, since the Gaussian surface and the charged spherical shell, they are overlapping and P point is on the surface. So hekarne, therefore the electric field intensity E will become 1 by 4 pi epsilon naught. Following this equation from equation 7, we go over 1 by 4 pi epsilon naught q by r square likhibo paru from equation number 5. Hol. So this is q by r square, or আমি কি কৰিব পাৰো, E equal to 1 by epsilon naught sigma r square by r square. This is equal to 1 by epsilon naught sigma থাকিব. Hol. So this is for figure 2, equation number 8. And then for figure 3, in figure 3 yet অকমান বেলেগ হ'ব কথাটো. In figure 3 কি হৈছে, the point of observation P is now inside the spherical shell. হল, ভিতৰত যেতিয়া গুচি যাব, যেটো চাৰ্জ আছিল, the whole charge is now outside the Gaussian surface. হল, Gaussian surface টো এতিয়া ভিতৰত আহি গল, আৰু যেটো চাৰ্জ আছিল গোটে চাৰ্জটো Gaussian surface ৰ বাহিৰত গুচি গল. হল, ইয়াত আমাক Gauss law টো যেটো Q আছিল, Q টো কি আছিল, this Q was the charge which is inside the Gaussian surface. হল, বাহিৰত যিমান চাৰ্জ থাকে না থাকে, that is not considered by হেখিনি ক্যালকুলেশন নাহে. সো আমি যদি ভিতৰত থকা চাৰ্জটো চাওঁ, since it is a spherical shell বুলি কলে কি আছে, all charge is concentrated but that charge is located at this surface. হল, ভিতৰত কোনো চাৰ্জ নাই, তো ভিতৰত যদি নাথাকে এই Gaussian surface টোৰ ভিতৰটো আমাৰ কোনো চাৰ্জ নাথাকিব. সো আমি ইয়াত কি কৰিম, in figure 3 এনেকুৱা হ'ব. Okay, so since the Gaussian surface is inside the shell, there is no charge inside the Gaussian surface, that is Q will be equal to 0. So মই যদি Q equal to 0 লওঁ, তেতিয়া হলে আমি যদি ফার্স্ট ইকুয়েশন উলিয়াইছিলো এটো হল ইকুয়েশন নাম্বার 5. So if I put Q equal to 0 here, I get E equal to 0. So following equation number 5 আমি কি লিখিব পাৰো, therefore number 9. Okay, so the electric field intensity inside the Gaussian surface will be equal to 0. That is the last. Okay, so this is the completion of the question 4a first part. Amar junto 4a first part to asile ইয়াৰ answer to ইয়াৰ last যেটো part asile, last part or completion to etu hol E is equal to 0. ঠিক আছে, so this is complete. Okay, so এই কোৱেশ্চনটোৰ আনসাৰটো আমি কি কৰিম, আমি ভাগ ভাগকে কৰি যাম. হল, আমি যেতিয়া সাপোজ দুটা চাৰ্জ, এটা Q, এটো Q1, এটো Q2 হল, এটো Q1, এটো Q2. We need to bring these two charges from infinity to this point. Again this charge will be brought from infinity to this point. Hol, the amount of work done in bringing this charge from infinity to an electric field, a electric field etu point jete anisu, ei point to already eta electric potential ase, he potential to V1. Okay, and etu point potential eta ase, hetu hol V2. ঠিক আছে, the an electric field already exists in this region, hetu karone etu point he electric field to karone potential to V1 থাকিব, আৰু এই point potential to V2 থাকিব. এটো সাপোজ এই পয়েন্টটো মই এতিয়া দৰকাৰী নহয়, কিন্তু হলো যদি ইচ্ছা কৰে তেতিয়া হলে this point is named as A and this point is named as B. The potential at A is V1, the potential at B is V2. হল, দৰকাৰী নহয়, হলো দি ল'ব পাৰে. And এই দুটাৰ মাজত যেটো ডিসটেন্স আছে, this distance is equal to R. হল, এই ডিসটেন্সটো R বুলি দিছে. সো আমি যেতিয়া এনেকুৱা এটা চাৰ্জ সিস্টেম বিল্ড আপ কৰো, আমি step by step বা এটা এটাকে কৰি যাও. হল, তো ফার্স্ট অফ অল আমি এই যেটো ফার্স্ট চার্জ Q1 টো আছে, Q1 টো যদি আমি আনিছো, দেন দিস Q2 ইজ নট देयर. হল, তো এই Q1 টো অকল এই ইলেক্ট্রিক ফিল্ডত এই পার্টিকুলার পজিশনটোত আমি বহাব লাগে. The amount of work done, আমি বস্তু লিখুতে এনেকে লিখিম,
the amount of work done in bringing a charge q1 from infinity to a is eto ma suppose w1 body denote koisu, this is equal to q1 times v1, the potential at this point. Hol equation number 1 boli disu. Aba yar aru duta man bostu moi likhi diu here. So next ami second charge to jetia anim, the amount of work done in bringing the charge q2 from infinity hetu ki hobo. First charge to another era bostu yat saba je when we brought the first charge from infinity to the point a, there was no second charge but there was no other charge, hekarne yat jitu potential asle that potential was solely due to the electric field E. Hol kintu ei charge to jetia anim tetia amar eta external electric field jitu agor pora asile tar logot we will have a second by additional electric field due to the charge q1. Okay, so ei charge to karone q1 charge karone jitu electric field setup hobo বা এই চার্জ টু কারণে এই পয়েন্টত যেটো পোটেনশিয়াল থাকিব আমি সেই পোটেনশিয়ালটো কাউন্ট কৰিব লাগিব, that is when we bring the charge q2 from infinity to the point b we will have two potentials at this point বা যেটো টোটাল পোটেনশিয়াল আছে সেই টোটাল পোটেনশিয়াল টু v2 plus the potential at b due to the charge q1 হল দুটা পোটেনশিয়াল থাকিব। সো ইয়াৰ কাৰণে আমাৰ এক্সপ্ৰেছনটো অকমান বেলেগ হ'ব, আমি বস্তুটো এনেকৈ লিখি যাম। The amount of work done in bringing q2 from infinity to b involves work done against the field E as well as field due to q1. All the net potential at b is therefore v subscript b boli diu this is equal to v2 due to the external electric field aru due to the charge q1 ami hetu vba boli likhisu। Okay, so vb is equal to v2 jeneka thake thakibo yar exact form to ami najanu and vba since this is due to a point charge ami yar form to janu it will be q1 by r। Okay, equation number mi agore dislo niki equation 1 tehale etu 2 hoy jabo। Okay, কিমান হ'ব, this is w2 all w2 is equal to q2 vb। now substituting the expression for vb from equation 2 we have q2 v2 plus 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r, equation number 3। Okay, so this is the work done in bringing the charge q2. The total work done in assembling the whole charge system hetu ami kenka pam by adding q1 and q2 all the total work done in assembling the charge system is w1 plus w2 all। now w1 was equal to q1 v1, w2 to whole q2 v2 plus 1 by 4 pi epsilon naught q1 q2 by r। Okay, so আমি ইয়াত যদি ইচ্ছা কৰোঁ মই q2 টো কমন ল'ব পাৰোঁ বা মই q1 টো কমন ল'ব পাৰোঁ তেনে ক'ব পাৰোঁ, কিন্তু আমাৰ টোটেল তিনিটা টাৰ্মছ আহিলে। অ'কে, সো মই যদি কমন নলওঁ তেতিয়াহ'লে মই ইমানখিনি এৰিব পাৰোঁ, কোনো ইছ্যু নাই। So this is the total work done, eta part hoy gol। next part of the question ki asile edu, imagine an electric field E equal to 20 I cap plus 30 J cap Newton per coulomb in a space, the potential at the origin is 0, find the potential at the point 2,2 meter। well, so yeah, in this question we have given electric field intensity E is equal to 20 I cap plus 30 J cap Newton per coulomb। হল, so 20 I cap plus 30 J cap মানে এটা কনস্ট্যান্ট ইলেক্ট্রিক ফিল্ড আছে, ইলেক্ট্রিক ফিল্ডটো ভেৰি কৰা নাই, দিস কনস্ট্যান্ট। আৰু আমাৰ যেটো পজিশন আছে এটা পজিশন আছে আমাৰ 0 0, তাত আমাৰ ইলেক্ট্রিক পটেনশিয়ালটো আমি জানো, হেতু মই এনেকৈ লিখিছো the potential at 0, 0 this is 0, আমাক উলিয়াব লাগে
the potential at 2, 2 হল এটো পয়েন্টত potential to কিমান আছে হেতু লাগে তো in order to find this আমি এটা কাম কৰো আমাৰ যেটো ৰিলেশন আছে between electric field intensity and electric potential আমি সেই ৰিলেশন টো পৰা dv equal to e dot dr এটো পা উলিয়াম ওকে সো এই ৰিলেশন টো পা উলিয়াবলে মু প্ৰথমতে dr টো লাগিব dr this is 2 minus 0 I cap plus 2 minus 0 I cap হল final position minus initial position তেনেকে যদি লও তেতিয়া হলে this dr is equal to 2 I cap plus 2 j cap in meter okay so now we have dv this is equal to e dot dr that is 20 I cap plus 30 j cap dot 2 I cap plus 2 plus 2 j cap okay this is equal to 100 volt so this is the potential difference between the 2 points this dv can be written as v 2 2 minus v 0 0 so we already know the value of v at the origin mane 0 0 so therefore the potential at 2 2 will be equal to 100 minus v 0 0 which is equal to 0 আমি ইয়াৰ value to 0 বুলি জানো so the potential at 2 2 will be equal to 100 volt so this is the answer for the second part okay now moving on to the next question eto hol last question ba amar third option of this question number 4a what is a capacitor you know that the capacitance of a parallel plate capacitor is c equal to epsilon naught a by d what will be its new capacitance c dash if the capacitor if a material of dielectric constant k is inserted between the plates calculate the capacitance of the capacitor shown below hol to ei at jeto diagram dia ase ei diagram tot capacitance to kiman hobo hetu uliabo lage okay so first things first we start with the first part a capacitor বুলি কলে basically আমি এনেকে কলে হল যে capacitor to এটা electrical device হয় which is used to store electrical charge either মই electrical charge বুলি কব পাৰো or electrical energy বুলি কব পাৰো in terms of electrical charge or electrical energy মই define কৰিব পাৰো হল so মই এনেকে prefer কৰিছো okay so a capacitor is a device used to store electrical energy the energy is stored in the electric field between the conductors almost conductors বুলি লিখিছো এটা কাৰণে because a capacitor need not be a parallel plate capacitor any pair of conductors will have a capacitance so hey jidu capacitor pair conductor pair do ase tat jidu energy store hobo that energy will be stored in the electric field between these two conductors okay so that is the first part second part to ki hol amak ki koise je eta parallel plate capacitor is the capacitance to kiman hobo hetu moi c naught boli determine koru denote koru this is equal to epsilon naught a by d this is the capacitance of a parallel plate capacitor with air between the two plates hol to moi jodi tar majot eta dielectric constant introduce koru tetia hale if a material of dielectric constant k is placed between the plates the capacitance c will become epsilon or jagat simply amar epsilon bohi jabo this is equal to iman hol beleg eku change na hoy kintu এই epsilon to je ase this epsilon here a relation ase k is equal to epsilon by epsilon naught hol ba moi epsilon to enake kobo paru k times epsilon naught ठीक है
So using this definition of epsilon আমি permittivity of the material যদি মই এনেকৈ লিখো তেতিয়া হলে k times epsilon a divided by d. Okay, so now yet epsilon naught a by d is equal to c naught. So k the dielectric constant and c naught. Well, c is equal to k c naught. So this is the second part. Well, what will be the new capacitance? The new capacitance to say half mark karone ami simply etu likhile hol. Well, directly etu likhi dibo pare tato kono bhul nohoy. Well, so first etu ami equation dilu, question number 1 or equation number 2. Akol moi jodi equation gita likhi do half mark karone more than sufficient. Okay, now coming to the third part jontu okoman dangor hoy ase, calculate the capacitance of the capacitor shown below. So ei yat jitu capacitance dekhai ase, sorry jitu arrangement dekhaise, ei arrangement to mon next page loi gesu. Okay, so yet effectively ki hoy ase, we have two dielectrics. So duta dielectric jeti ase, so this can be assumed as eneke lobo paru ami eta capacitor etu hol tar majot dielectric to k1 ase, and then we have another capacitor tar majot dielectric to k2 ase. Well, so this is capacitor c1, this is capacitor c2. So moi ki actually kobo bisarisu je whenever the dielectrics are stacked in series like this, then this becomes capacitor this becomes combination of capacitors in series. Okay, so a series combination jetu ase moi jodi eneke saw tetia hale yak uliabulu ekebare easy ase, yat amar kono chinta kobolegia ba kono amar iman dangor calculation eku nai. Hol, to moi agote reason to likhi লৈছো, reason to eneko aise. Okay, so in the given figure there are two dielectric slabs between the two conductor plates. So this forms a series combination of two capacitors. Kintu ei duta capacitor form korte ki ase amar jitu available space ase d, ei available space to duta part ot bhag hoy gese. To ei duta part ot je bhag hoise, if the thickness of the two dielectric slabs are equal, then each dielectric slab will have a thickness of d by 2. All, and effectively the capacitor will have a plate separation of d by 2. So basically amar yat duta capacitor ase in series, one has a dielectric constant k1, the second has dielectric constant k2, aru dutar plate separation half half hoy gese, d by 2 hoy gese. The total capacitance 1 by c is equal to 1 by c1 plus 1 by c2. Baki kini uluwa to amar bor besi tan kotha nohoy, কিন্তু ইয়াত আমাৰ 1 by c1 আৰু 1 by c2 ৰ এক্সপ্ৰেছন কিটা কি হয় এটো চাই ল। আমি ইয়াত ইকুৱেশ্যন নম্বৰ কিবা দিছিলো 2 দিলো, এটো মই ইকুৱেশ্যন নম্বৰ 3 বুলি দিছো একাৰে। হল, নাও c1 is equal to যেটা আমি যেটো আগতে উলিয়াইছিলো k1 epsilon naught a by d by 2. Hol, because the plate separation is now half, aru c2 will be equal to k2 epsilon naught a by d by 2. Hol, equations 4a and 4b. So moi c1 aru c2 expression a duta value moi equation number 3 substitute korim, teta ki pam substituting 4 in 3, we have 1 by c equal to 1 by k1 epsilon naught a by d by 2 plus 1 by k2 epsilon naught a by d by 2. Hol, yak apon baki simplify koribo lage, bele kam nai. Okay, so ami ki kai 1 by c equal to 1 by k1 epsilon naught a by d by 2 plus 1 by k2 epsilon naught a by d by 2 here para simplify kori ani c equal to twice k1 k2 by k1 plus k2 times c naught buli lo, where c naught is the capacitance of the capacitor without any dielectric. So imanate amar a answer to complete hoy, aru jodi video to ba kiba labh hoise tetia hale like koribo, aru jodi yatke aru black video kita bisare sabole tetia hale subscribe koribo, aru
আমাক অলপ মোটিভেট কৰিব বিচাৰে যদি ভিডিঅ'বোৰ শ্বেয়াৰ কৰিব চেনেলটো শ্বেয়াৰ কৰিব থেংক ইউ নেক্সট আমি কি কয় ইয়াৰ পিছত 2019 2018 সেই ভিডিঅ'জ কেইটা তেনেকৈ আনি থাকিম আজিলৈ ইমানতে এৰিছোঁ